Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor probaci maa boinainor murubbi hózorot ól, ulama ekram ól, nojuwan bái bondú ól, beggún talibe elom ókkol asó, onorar motorfóttu salam. Hás gorí farattún uçédde farailla mujahidin ókkol, onorar motorfóttu salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onotará zedukkún niki zar zar farattún tete mujahidin ókkol tulór, dilor sáñte tuló. Agor cé zodi, agor cé farar mazé zodi kessú zodi munafek ókkol zodi asé hoilé ót faiba. Etodin baade ót faiba de. Kiyá? Farattú zein niki mujahidin ókkol uçíbo, híinoré bolke sáan no diyóre gibot goríbo de hodukkún naiya. Onotará buzíba de héen hoilé, zetará niki zal fáçiyoré dáito saibó, hétare buzíba de keén hoilé, héte be onotarálla ducmon. Kiyá? 10 bái razi asé zagar mazé, ek báiye muhálef gorér héen hoilé, hétare fiçór dara uzu gorí feló. Ennán yián be oja asé de. Kiyá? Farar mazé asé de ki 11 bái. 11 bái mazé 10 báiye hoódde ki ennán behétor óibo. Toi 10 bái mori zai fare, tui kiyólla zon basi tákor? Tui kuffaror loi uggúa óibolla niki? Tui kuffaror nosol loi za foredde niki? Eé? Tui kuffaror nosol loi za foredde né? Farattún mujahidin tulódde híyanor mazé tottú kiyólla endilla taras ói giyé goi? Tottú kiyólla endilla fun furer? Tottú kiyólla endilla dhát furer? Kiyá? Kuffare, kuffare ziín niki añáráre zulúm kayem goijjé, toi iínor mazé tottú muhábbot lagedde né? Aziya foittó fara farar mazé zodi zar zar fara ete ete mili miliyóre mujahidin zodi gañça gañça tiya gañça diye héen hoilé, kuffar aiyó kena? Kuffare céari kura loiyóre aiyó, añárar decótta kurare tiya gañça diyum. Honó ocubida nái. Eddin zodi hóri baaziyó, ducmonor hín ducmone báfibo de keén hoilé, añára taráre ekkán lari kén dilam, añárar hár ki óibo de héen hoiyóre báfi fara foribó. Keén de? Añára taráre ekkán lari kén dilam, añárar hári badde rasta de nái. Héen hoiyóre ducmonottún yad gorá foribó de, héndilla gorí onotaráttún fara fara boóre diya no foribó. Ek farattú zodi 20 zon, 20 zon zodi mujahidin zodi banai diyó héen hoilé, ar loçar fua halaiya hóraf héen hoó foribó né? Eé? Loçar fua halaiya, tará bicí hóraf héen hoó foribó né? Foittó farattún farattún 20 zon, 20 zon onotará héndilla banai dilé, onotarár farar zobin, onotarár farar bíça, zar zar farar mujahidine tar tar fararé hefazot gorí no fare? No fare niki? No fare? No fare falla. Fare to. Toi nokolla bonor, lokolla banor. Toi héçe zar zar farattún zete zete mujahidin banai félaiye héen hoilé, ar héçe mani lagalagi óibo né? Hé maar fuain asé, duniyar mazé hé prime minister asé, hé mani héndilla president asé, héndilla tagotdar manúic asé, añáráre rukíbolla, Arkanor zobinor maincóre. Kiyá? Añára zar zar fararé te hefazot goríbolla banaiyí de. Kiyá? Añár farar mazé gele te ducmon golibó. Hon hísabe gorí golodde tui? Añár farar mazé aññí ki gorí de? Toi duniyaré añára hoi no farir? We challenge with the world. Añára duniya loi challenge goijjum. Ken? Añára bena usur ham gorí ano. Na añára ducmonor maareyó no maijjum, añára ducmonor baforeyó no maijjum, añára ducmonor bóinoreyó no maijjum, biyar maareyó no maijjum, gura fuaindoré no maijjum. Ducmonoré maijjum de, ze ducmone niki añárar hañsé ducmoni goittó aibó. Añára tarár hañsé no zaiyum. Añára tarár hañsé no zaiyum. Tará añárar rastar mazé ailé, taré yad gorá diyum de keén hoilé, tui hon rastar mazé aiccós, aiccós tor mon motafek. Mogor lekin e zaga yíanttún zabi de mor order motafek. Allar ki kosom hái rohomot de ki mor order motafek, incá Allah tottú za foribó. Onotará hotá ennan hoi no faro. E tui ducmon, aiccós de tor ektiyar motafek, tor ektiyar goráibolla. Tor mon motafek, tor mani, tor dile hoódde hín goríbolla aiccós de tui. Summa incá Allah, e zaga yíanottún Hodom mariyóre nelibar cómot de Allar hókume mor hotá loiyóre tottú nela foribó. Cáyod mui toré zodi azad gorí dile tui azad neli faribí, noóile tottú murda nela foribó. Zubanottú hénna no nele de néki? Farar nojuwan ókkol, hotá hénna no nele de onotaráttun? Onotarár fararé onotaráttun hefazot goittí córom lage de falla. Córom lagile duniyar muúntun hoói diyó gái. Farar mazé asé de, faraillar mastor ókkol, dhaktor ókkol, moloi sáb ókkol, héndilla maáni alsas gorí hoó de maa bóinain ól. Onotarár fararé onotaráttu sóilti córom lage de néki? Córom lage de né náki córom no lage de né hoói diyé aiccó. Hoó de keémor mazé hoó de híinor hotá ókkol tulíle, hoó de haçi félaibó, mari félaibó. Ó, ó néki? Onotaráre mui dhaái bainto homodde noó. Zar zar fararé endilla no goijjó. Busidongor Rahámotulla, Mundhur Salamotulla, Fukkulor Sóidulla, Alitanjor Rohímulla, e 10 zon miliyóre areggúa dhaái baidi híba no goijjó. Kende? Busidongor Rahámotulla, Mundhur Salamotulla, Fukkulor Rohímulla, Alitanjor Hasimulla, éngoríyoré boniyoré, ek matáttun ezzon ezzon loiyoré boniyoré baade, yá no si, yá no si, yá no si, héndilla no goijjó. Héndilla no. Héndilla óile tuáñráre honikka biccác no zaibó. Ar biccác zade manúic tuáñrár hañsé no aibó. Te zar zar farar mazé tattú murubbi nái, nojuwan fuain nái, baádur ola, imandar ola, ulamaye keram nái, buzí fare de, likí fare de, héndilla mastor ókkol nái, héndilla honó ekkán mani kermotdari mazé sori góli fare de, héndilla morot fuain, nojuwan fuain ókkol nái, náki nái falla? Farar mazé beggún kuñur faillo de néki? Kuñure de honó sóol faillo de né? Farar bútore ziín néki fara bazi accíla, gór bazi accíla, híin ki accíla de? Insán zati noó néki? Toi insán zatire insán zatiye sóol óngan, insán asé de zaga híanoré insán zatittún hefazot goríyoré rakón, héna onotaráttun fóros noó néki? Eé? Kiyólla e farar uggúa Rahámotulla, o farar uggúa Salamotulla, ar farar, mani Fujjotulla, héndilla miliyóre, tin zon miliyóre hoó de añára uggúa hoó de paáti, héngorí kiyólla bana foredde? Zar zar farar mazé, zar zar elakar mazé tete mujahidin boni no faró? Ek farattún 20 zon, 20 zon fuain zodi mujahidin banai diyó, zar zar fararé tete hefazot goríbolla mozbutottú mozbut átiyar, mani héndilla suru saman, buska baindó hoilé, fara híanor mazé ducmon góli fare? E fare né náki no fare? Faraillar maa bóinain, baf báiyaindóre no homor, etará de begairot. Zetará néki asé, e zetará néki asé, morot fuain asé, etará begairot. Kiyólla etaráttu Feruanor hotá fúna foré. Mogor maiyafuain gairot. Maiyafuain gairot de kiyólla en hoitó sailé, Feruanor zibá néki bazi accíl goróni, híbaye Feruanor kúda no mane. Maiyafuain gairot né náki begairot? Gairot de tolla no mane de. E Arkanor zobinor mazé zeddúr néki Feruan ókkol asé, híinoré morot fuain iíne, Arkanor morot fuain iíne, nauzubillah mani min zalik, Feruan mane. Mogor añárar maa bóinainde no mane, Arkanor zobinor maa bóinainde Mog, Dhum iínoré dekíle kessú forba no goré. Hétolla agottún Arkanor zobinor Mog, Dhum iíne maiyafuaindóre zulúm no goríbar agottún morotfuaindóre goré. Kiyólla? Arkanor zobinor Moge zane de keén hoilé, Arkanor zobinor musolman ziín néki maiyafuain asé, iín imandari. Iínottún bemani hássa nái. Mogor Arkanor zobinor mazé ziín néki morotfuain ókkol asé, yáto ki ulamaye keram, yáto ki mastor, yáto ki zanoinna, yáto ki anoinna. Etará mani keén hoilé mukkór munafek. Mui dilor munafek hoói no farom, mogor e mukkór munafek. Hé kono ekkán munafik gorí félaibo mukkór. Zubani munafik. Hétolla etaráre zulúm goré de. Yá onotará zurai faribá né, náki no faribá? Ar diyán bosór asé. Onotará yá híjorot goijjé de 8 bosór óiye, ar diyán bosór asé. Yá Mog bagi giyé fara fara mani zaga ókkol borak gorí der, borak gorí der. Kiyólla borak gorí de en hoilé, ó hemanor fuara hotá ede cóp matá de mani gúraiyóre naki mobailor bútore góli de furó hono. Demakor mazé nuaiyér, folla farattún, folla mani Nafurare bóle borak gorí diyé en hoilé, Nafurar manúic begairot kella. Onotará aijjó mujahidin toiyari gorí nofaró, Boli Bazarore bóle borak gorí diyé en hoilé, Boli Bazaror manúic begairot kella. Onotarár farar mazé onotará mujahidin toiyari goró, héçe bútore munafek honnúa asé, onotará sukí dekíba. Hétare mani thík duijja insáf gorá forer en hoilé, insáf gorá forer en hoilé, mujahidin híine goríbo deri. Farar mazé tuillé de mujahidin nái, étara aníyore, mani Allar nobire mane naki nomane, Allar waste étara ham goré nogoré, étara goríbo insáf. Tó tuáñra banai do na. Farattún mujahidin banai do, insáf tará goríbo. Tuáñra dekíba, faraille dekíba, faraille banai do ni, faraille dekíba. Ze niki munafek asé, héte farat no zaibo ar. Noóile héte noóile endilla kafer luk goi zaibo, noóile kafer solsola solibo, noóile héte ar mikká táiyore bone bo bora bo boraibo. Ontará dekíba, bano na. Mujahidin bano, fara fara bano. Mujahidin banabar somot saiyó, beggúne tuangor miliyóre banaiba saiyó. Ó bazi, héndilla nogoijjó. Añára hoóde ek farar mazé 10 zon tuangor asé ni, añára banai diyum eri. Ó bazi, héndilla nogoijjó, híyan nogoijjó. Bana foille farar mazé mujahidin, gorif maa boin dóri ókkol, tuangor baf bái ene fúañti camil ó. Gorif tuangor beggún miliyóre farar mazé mujahidin bana forer hoilé bana félo sóttadi. No banailé onotarár farare héndilla borak gorí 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 aizaibo. Saiyó, onotará yiánor inkar gorí nofélaiyó. Onotarár farar mazé mujahidin nái de tolla bóliyóre onotarár farare borak gorí de féladde. Iín ziín niki mujahidin asé, iín fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah r jihad gorédde. Mogor onotarár farattún, foittó farattún, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah buli hoi hoiyóre. Onotará hon fara borak gorí de hé farar nam dóri kiyólla no aiyór? Farar nam dóri aiyó, farar nam dóri aiyó foribo. Mesal torore Andangore borak gorí diye, Andangor hon matár zaga borak gorí diye, héçe fara asé, mane Andang hoilé no óibo. Andangor mazé naki háttan anctoán fara asé, noóile diyán fara asé, hotóán fara asé, nam motó zana no tákile Andangor maincé zane. Héndilla Boli Bazaror mazé fara asé, Nafuró fara asé, héndilla oinno oinno, héndilla Alitanjo hoóde héçe zagar mazé fara asé. Toi mesal torore hon héçe, mane ekkán Alitanjo hoóde ammá háttan fara asé. Hon farar mazé aiyóre mane zaga borak gorí diye. Héndilla óile hé farar mazé zodi fara híyanot, e farailla manúic híinottú zodi mujahidin toiyar asé né só. Kiyá? Tará zodi mujahidin toiyar táke en hoilé, tarár mujahidinore 20 zon banaiyé de mujahidin híine, aró 20 zon farattún zon fuain ókkol loiyóre, aró 20 zon mani murubbi ókkol loiyóre, 27 zone miliyóre, zaiyóre wair zodi tará zodi stop gorí zodi mani kene hoilé, ottú dhali diye hén hoilé, ó fara kobza goijjé tará ar tákibo né? Kiyá? Cótottú zodi ekzon moijjé hén hoilé ar 99 zon no tákibo. Kiyólla hoilé tará hoi fare de kene hoilé amottú tará aiyóre mari dibo de na. Agor cé zodi honó ekkán fara borak gorí de na farar nam hoiyóre aiyó, onotará Arkanor zominor mazé bíça borak gorí der, zaga borak gorí der, gór borak gorí der, hén hoilé no óibo. Hon farar mazé borak gorí de de, hé farattún mujahidin asé né nái, híyano hoi diya aiccó funde funde. Ken? E faraganor mazé miraz, e faraganor bíça biyagún borak gorí de félaiye niye, zobinó borak gorí de félaiye né, Moge, toi baade hoóde, e farar mazé añára taid gorí saiyúm de, onotará taid gorí só, mujahidin asé né naki nái. Nái hén hoilé farailla manúic híin hoçé asé só. Bidecót tákile, bidecór mazé tará dola goríre petrol dái dile kuro fura de félo. Ar zodi ar mani kemot asé hoilé, kemot asé, kiyólla faijjé kiyólla tor bíçare borak gorí diyóre, tor farare kiyólla borak gorí di faijjé, tor gairot hori giyé goi. Tui eén begairot kella, tuáñra eén begairot kella, tuáñrar farar zobinoré keéngorí óre, tuáñrar maattinna zobinoré keéngorí, ar hodúggún kuffar ókkolóre ki gorí fari diyé, borak gorí di faijjé. Tor gairot hoçé mori giyé goi, tui mujahidin toiyari gorí kella no faros. Onotarár farar mazé góra cíl 1000, 2000, homos hom 20 mujahidin boni no faribó? 20 mujahidinor zodi mozbutor sáte zodi saman bañdí diyé en goilé, híin uggúa táibo, zetará niki gór bañdí híin táibo, zetará niki zaga zomin mani borak goríle tará táibo né? Mor kéyale 100% no táibo. Tará táiyo no faribó. Toi onotará hom fara borak gorí diyé de hénnan. Farar nam hoói aiccó, folla tarár fara en hoiyóre. Toi hé farailla manúic híinottún mujahidin asé né naki nái, añára taahid gorí saiyúm. Farailla yó saibó taahid gorí. Osúdi nái. Fara híyan de borat de ói giyé goi, Mogor héçe giyé goi. Kiyólla tarár farar mazé de munafek ókkol asé de. Gairot ola imandari nái. Nái hín goilé héçe híyanor mazé imandari nái hín goilé hín munafek aibó de no. Imandari manúic nái hín goilé hín munafek ókkol aibó laibo. Kuffar aibó laibo. Mogor lekin imandari manúic asé né? Asé, hín óiye ki morde mujahidin banaiyé né naki no banaiyé hé farailla? Hé farailla zodi morde mujahidin banaiyé de híndilla asé de híndilla óile, hénnan belkul kuffaror dilor mazé hóuf ói zaibó goi. Kiyá? Ó Allah, ze farar mazé niki zora háfor gat asé, hé farailla kiyá dora de keén hoilé zora háf honódin no honódin sori aiyóre gator mazé gólibó goi. Hé farar mazé zodi morde mujahidin asé en hoilé, fara hénan borat goríbo, hén borat goré, hén duniyai borat gorí dibo, ba héndilla borat goré falla no goríbo, belkul no goríbo. Agor se zodi mujahidin banai no faro, borat ó gorí félaibo, loiyó félaibo, háiyo félaibo, wafes no óiyo dibo, mogor lekin onotarár farar manúic zin niki eçé kemor mazé asé híinoré dóri. Tuáñra eén begairot kella, zinda kella táki de duniyar uore, ekkuare sótta tí furai zagói. Eén goiyóre aní, aníyore ekkuare petrol dóra diyóre, petrol uottú dháli di furai de félaile furai. Kiyólla tuáñra nize yó begairot. Ar tuáñra begairotoré dekíyore ar hodukkún gairot ola manúic asé, híin ó begairot ói zaibo. Kiyólla? Tuáñrar gulami zindigiré dekí ar hodukkún asé de maa boin, iín ó gulami maa bani zaibo. Onotará hotá buzór né? No buzór falla. Buzíle buzír en hoó, no buzíle no buzír en hoó. Ó Arkanor zominor mazé asé de nojuwan maa boin ól, baf bái ól, murubbi ókkol, onotará zobinoré borak gorí de félar bóle. Abas fúnaiyé de no, hákikot zanaiyér. Saiyó, murubbi, one motor fotór mazé óiyo, dala dala sulor mazé hala hala rong lagaiyóre hoicca bazi no goijjó ar. Onotarár fuzaindóre hoói do. Kuffar ókkole añárar bafe imandarir sáte añáráre dil de miras híinoré kuffar ókkole ó fuzain, ó fuziyain borak gorí há félar bóle. Onotará toiyari ó. Héndilla óile zar zar farattún tattún mujahidin toiyari gorí diya foribó. Foóila to onotaráre mui 20 zon, 20 zon hoóilum de. Yá 100, 150 toiyari goró. Bec bec toiyari goró. Yá toiyari goríyore, e boiyé de elaka kobza goré de híinor hañsé de feçó. Juddó jahad goríyore onotarár farare onotaráttu sóola foribó. Agor zodi no soólo, onotarár farar mazé Mog fara bógare diyé héen hoilé, tuáñráre loiyóre petrol dhoilliyóre ekkuare zala de félaile furai giyói. Kiyólla tuáñrar farar manúic, ar motto tuáñrar farar ziín niki munafek ókkol asé, iíne zaiyóre fara fara hañdibó goi, oinno farar mazé zaiyóre. Ó bazi ókkol, ó bazi ókkol héen hoibó. Ya Allah héen no hoibó. Kende ó bazi ókkol héen hoibó. Tuáñrar hañdani dekíyore maincóttu rahámot no aibó. Manúic munafek boni zaibó goi. Ó mare añárar faraire hóde endilla goríbo hóde héen hoiyóre baade hétara yó táibolla dua di goríbo. Mogor tuáñra gairot goillé añárar farare keéndilla héen gorí faijjé. Añára hámaká mariyóre loiyum héen gorí de onotará mujahidin toiyari gorí faijjé héen hoilé onotarár gairotoré dekíyore oinno báiyainde gairot goríbo. Mogor onotaráre begairotiré dekíyoré baade oinno báiyain begairot ói zaibou de tolla bóliyoré onotaráre fararé zodi kobza gorí faijjé, onotaráre farar mazé zodi mujahidin toiyari nái, héen hoilé onotaráre kemfor mazé zinda zola dongán foros ói zaibou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.